بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi dders wis 77 di ddurus n fiqh as-sunna nnabawiya. Ass-agi mi irad Rebbi subḥanahu ɛazza wa jal, ad nkemmel lǧuzء الثاني, الحلقة الثانية, di mewḍuɛ الاقتصاد الإسلامي. Ay atmaten, mewḍuɛ الاقتصاد, tadamsa, d yiwen n lmewḍuɛ yesɛan azal d ameqqran, d yiwen n lmewḍuɛ icudden ar tudert n wemdan, icudden ar tudert n twacult, icudden ar tudert n tmetti, n lmujtamaɛ, icudden ar tudert n lumma, icudden ar tudert n lbacariya. Ass-agini, mi tekker, ussan, yeɛni, leɛwam-nni iɛeddan, ccedda n tedrimt, الأزمة المالية العالمية. Ccɣel am akken d zzelzla, tezzelzel ccarikat timeqqranin, mačči tiḥuna timecṭaḥ. Ahat tiḥuna selkent. Tiḥuna, win yesɛan taḥanut mecṭuḥet, meẓẓiyet, ur tiwiḍ ara la crise, ur tiwiḍ ara l'azma, am akken tewweḍ ccarikat lkubra, neɣ mi qqaren ccarikat lɛimlaqa. Ccarikat-agi lɛimlaqa ttuhuzzent, tewwet deg-sent zzelzla tameqqrant. D acu yellan? هناك خلل di tudert n liqtiṣad. Walakin ma nebɣa talwit, ma nebɣa tadamsa ad telḥu deg ubrid yelhan, ad d-tawi lfayda i yimdanen, u ad d-tawi talwit. Xaṭer, smeḥt-iyi, laẓ yewɛer. Les crises-agi économiques ukada, lmacakil-agi liqtiṣadiya, ttawint-d uguren yessawaḍen ɣer ṭṭrad, yessawaḍen ɣer ccwal, yessawaḍen ɣer lgirrat. Lidalik, lmewḍuɛ-agi liqtiṣad, ad s-nefk azal-is, ncallah, di lḥalaqat i d-iteddun. Lḥelqa-nni iɛeddan d tamezwarut, tin n wass-a d tis snat. Ass-agi ad nkemmel di lnuqṭa tis rebɛa, xaṭer i dders-nni iɛeddan nehder-d f lmilkiya, lekseb. Tamezwarut, ttaɛrif-ines. Tis snat, nuqṭa taniya, nehder-d f ṭṭabiɛa, la nature, طبيعة الملكية. Nenna-d هي طبيعة استخلافية، تفويضية. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is amdan yekseb, d Rebbi i t-iɛawnen bac ad yekseb. Pour une période mu'aqqat, aseggas, ɛamayen, 20, 30 sna, 40 sna, mi ad d-yas wass, ayen yekseb gar ifassen-is ad as-iruḥ. Am akken d-nenna, s teqbaylit, qqaren tamurt tettbeddil imawlan. Ugad yecfan, akini tamurt-agi neɣ tamazirt-agi, kseb-itt leflani. Matalan, 1960. Mbeɛd yemmut, yeǧǧa-tt-id i leflani. Yemmut 1990. Wa yettaǧǧa-tt i wa, am akken d-yenna Rebbi deg wawal-is: ولله ميراث السماوات والأرض. Kulci n Rebbi ad yuɣal ɣer Rebbi. Lidalik di ccreɛ ad d-nini: ملكية الإنسان للمال ملكية تفويض وإنابة واستخلاف. Ansi d-yusa wawal-agi istixlaf? من قوله تعالى: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Nnuqṭa tis tlata i nehder i dders-nni iɛeddan, nemmeslay-d f أقسام الملكية. Nenna-d llant tlata الأقسام: ألف، باء، جيم. أقسام، القسم الأول، ألف، ملكية الرقبة. Yiwen yekseb taḥanut, yesɛa l'acte, yesɛa lekwaɣeḍ-ines, kulci bayen. Yekseb-itt complet. Mačči yekseb kan le fonds de commerce, lqaɛida tijariya, am akken teḥṣam uguren i ttɛicin yimdanen, ad tafeḍ yiwen yekseb leḥyuḍ, wayeḍ l'activité, wayeḍ le fonds de commerce. Mbeɛd, zik di lqanun ajdid, wayen kan tura ulac lqanun-agi ajdid, lqanun tijari ajdid, xaṭi, di lqanun aqdim yella. Melmi s-yerra taḥanut i bab n leḥyuḍ, ad s-yini ay txellṣeḍ. Dɣa n wass yiwet n tmacahut, yiwen, Allah yedkur belxir, yenna-k: ya ɛajaba, taḥanut-inu. Mbeɛd asmi s-nniɣ err-iyi taḥanut-iw, yenna-yi-d: efk-iyi-d 800 melyun. Yenna-k, nniɣ-as: amek akka k-d-fkeɣ 800 melyun? Yaxi taḥanut-inu. Yenna-yas: inek. Walakin kini kesbeɣ di tḥanut-ik ḥaǧa. Yenna-yas: ddem leḥwayeǧ-ik, ddem lqecc-ik. Awa, yenna-yas: tella lḥaǧa daxel. Yenna-yas: anda-tt? Dɣa meskin wagi yetḥa, yenna-k: d aḍu neɣ d acu, D acu i yeḥseb? Yeɛni, waḥed ssaɛa ad s-nessefhem acu lmeɛna-is lqaɛida tijariya, le fonds de commerce. Meɛna yesɛa l'activité, ma ixeddem électroménager dinna, ṣafi yexdem 5 snin dinna neɣ acḥal, ikseb-d, ikseb, ixdem lqaɛida tijariya. Tagi zik yella ttaɛwiḍ, mi tura ulac. Ulac lqanun ajdid umi qqaren ttaɛwiḍ listiḥqaqi. Tagi kan gar tacciwin, semḥet-iyi. Alors, ila nnuɛ lawel, neɣ lqism lawel, isem-is milkiyat rraqaba. Tkesbeḍ axxam, neɣ tamurt, neɣ tazemmurt, neɣ taḥanut, s lekwaɣeḍ-ik, normal. Yella umi qqaren ḥuquq, neɣ milkiyat lmenfaɛa. Milkiyat lmenfaɛa, yeɛni am win ay yekran axxam. Tekriḍ axxam, locataire. Ad tzedɣeḍ aseggas neɣ ɛamayen, walakin ssenfeɛ kan di tnezduɣt, neɣ di ttjara, ma tekriḍ taḥanut, walakin mačči inek. Mačči inek, tagi tamliku lmenfaɛa. Wa kadalika ɛuqud liɛara. Ma yella d lqism wis tlata, nnan tigad-agi d lḥuquq, lḥuquq lmaliya. Matalan, lḥuquq lirtifaq, neɣ lḥuquq lmutaɛalliqa bilmal, lḥuquq mutaɛalliqa bilmal, matalan, ad yili yiwen yesɛa lḥeqq ad iɛeddi deg ubrid, bac ad yaweḍ ɣer tḥanut-is, neɣ ɣer ttjara-is, neɣ ɣer tebḥirt-is, neɣ s axxam-is, d abrid. Abrid-agi ḥeqq irtifaq. Ur k-iqqar ara inu, dɣa t-iẓerreb, akken xeddmen baɛḍ nnas, lil'asaf ccadid, ẓerrben abrid. Ad iẓerreb abrid. Neɣ mi yella baba-k yettɛici di ddunit, yettɛeddi baba-k, asmi yemmut baba-k, ad tafeḍ lǧar-ik ad k-igzem abrid. Ass-a ad k-yehdu Rebbi, baba dagi yettɛici, dagi yettɛeddi. Ad k-yini baba-k, oui, ǧǧiɣ-as ad iɛeddi, ma d keččini, xaṭi. Parmi lmacakil ay atmaten, ṣellu f Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Aṭas n wuguren i nettɛici di tudert-nneɣ, ur ilaq ara ad ten-nɛic. Ma yella agram n tmussni, agram n ttrebga, n lxuf n Rebbi, ur nesɛi ara lmacakil. Ma yella xuṣṣen wigad-agi ad yili lǧehel, truḥ tmussni, izdeɣ-itt lǧehel. Truḥ ttrebga, tekcem-d tuffɣa n ubrid. Akka i yeffeɣ abrid. Aya. Tebɣa k-iɛǧib ara lḥal, atan uxxam n ccreɛ. Akka k-gezmeɣ abrid. Ḥka-d yiwen yiwwas, inna-k asmi yemmut baba, waḥed ssmana après, ɣelqen-iyi abrid, iɣelq-iyi ṣaḥ, mačči kan akka. Inna-k arraw-iw sɛeddaɣ-ten ddaw, xdem-as akken ccɣel, sselk akken iselk-it, ha? S sselk. Ẓẓerb-is yexdem, inna-k arraw-iw ten-sɛeddayeɣ ddaw, d imecṭaḥ, ruḥ bac ad ɣren. Lil'asaf ccadid. Walakin ma iɣab leɛqel d lmeɛqul, iḍerru leɛǧeb. Ass-agi ay atmaten, ad nemmeslay f nnuqṭa tis rebɛa, rabiɛan, maṣadir lmilkiya. Dders-nni iɛeddan di lxatima, nefka-d kan ka icarat, walakin ass-agi ad d-nefk cwiya n tafaṣil, maṣadir lmilkiya. Ṭayeb. Madam Rebbi subḥanu, inna-k tijuz ad tkesbeḍ. تجوز الملكية. Nniɣ-awen-d استجابة لنداء الفطرة. Rebbi d aɣ-d-ixelqen, yeẓra belli nḥemmel ad nekseb, yenna-d Rebbi iǧuz. Walakin llant deux catégories n tregwa. Ṣṣenf amezwaru d tiregwa n leḥlal, ṣṣenf wis sin d tiregwa iḥermen. Tiregwa n leḥlal aṭas, ɛla sabil lmital. Targa tamezwarut, العمل. Amek i yezmer wemdan ad ikseb lmal, ad yesɛu trika, ad ikseb trika? S lxedma. Lxedma, imma s lxedma lɛaḍaliya, yeɛni d afellaḥ, d amaṣut, ixeddem s ṣṣeḥḥa-ines, s lǧehd-ines. Wagi qqaren-as عمل عضلي جسدي. Ila lɛamal wis sin, qqaren-as عمل ذهني، فكري. Ccix yesɣarayen di lakul. Mačči s ugelzim i ixeddem, mačči s lbala, mačči s lfas. Ixeddem s tmusni-is, ad isɣer igerdan, mi yewweḍ waggur, ad xellṣen, ad s-fken la paie-ines, ad tt-id-yawi. Ha-t-a ay atmaten. Lidalik, wagi iǧuz, wagi iǧuz, walakin icerk-iten wawal العمل, مصدر العمل, lxedma. U lxedma-agi ay atmaten, semḥet-iyi. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yiwen wass yeṭṭef afus n yiwen ufellaḥ, ay ifellaḥen. Yeṭṭef afus-is, yufa, teẓram afus ifellaḥen, ḥercaw, ḥercaw. Yesɛa tiderra, yesɛa. Yeṭṭef-it, yenna-yas: afus-agi iḥemmel-it Rebbi d Nnbi. هذه يد يحبها الله ورسوله. Deg wawal wayeḍ, yenna-yas: afus-agi ur t-tettarra ǧahennama. Txeddem-as afud i fellaḥ. Allah ibarek. Lxedma, leɛtab, tidi. Yaxi nniɣ-awen-d dders iɛeddan awal s teqbaylit. Yenna-yak, win ibɣan seksu d wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Akka neɣ mačči akka? Allah ibarek. D iḥeddaden n wawal. As-d-ɛiwdeɣ. Surtout ilmeẓyen, imɣaren ssnen axir-iw. D acu ilmeẓyen, bac ad fehmen acu s wat jaddit. Win ibɣan seksu s wudi. Bon, dinna les frites, axaṭer seksu s wudi zik i yesɛan, ula deg wawal asefru s taɛrabt, yenna-k yiwen: أفضل ما يؤكل في بلدتنا طعام الكسكس، قهوتان في الصباح وفي المساء، ومن زاد عن ذلك فقد أساء. Wagi d asefru fell-aneɣ, Lǧazayriyen, neẓra amek. Seksu, surtout zik. Daɣ lqahwa. Lqahwa n tmeddit surtout. Mi tiweḍ ǧwayt 3:30, ad ikumasi le son yettruḥu cwiṭ cwiṭ, ṣafi bac ad yuɣal ɣer leɛqel-is, ad k-yini, efk-iyi-d afenǧal n lqahwa. Dɣa wagi d amedyaz, ixeddem asefru, iwet-id s taɛrabt, f ṭṭbayeɛ-nneɣ, f lɛadat-nneɣ. Yenna-k: أفضل ما يؤكل في بلدتنا طعام الكسكس، قهوتان في الصباح وفي المساء، ومن زاد عن ذلك فقد أساء. Ula qqar yexdem la dose, ad yesɛu l'excès. Ṭayeb, a jmaɛet lxir. D ayen i mi qqaren, win yebɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ad yesɛu le statut-ines di la société, ad yesɛu lqima, a s-inin a sidi. D acu ara yexdem? Ilaq ad icrew tidi. Ad icrew tidi, ula d awal isem-is ad icrew. Am akken ad icrew azemmur, yessexdem le terme-agi, awal ad icrew tidi. Meɛna teccef tidi s waṭas. Fkan-as azal i lxedma. Ṛebbi Lqur'an Lkarim yenna-d: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah ya Ṛebbi Allah. Tlata imeslayen lɛam i d-yehder di laya-agi, f lxedma. Laya taneggarut fi surat Lkehf, laya 110, yenna-d Ṛebbi subḥanahu: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل, lxedma, فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا، تأمينا للأجر بالإخلاص، الخلاص في الإخلاص. Lxedma, yenna-d Ṛebbi di laya tayeḍ: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Yexdem ttawazun, tawazun, لا ضرر ولا ضرار، لا ميل، لا إلى, ma kac taṭerruf, u qqaren s teqbaylit: taqernit tettak i tqernit, talemmast teqqim d lxali. L'extrémisme. Ima tafeḍ yiwen iruḥ ɣer laxert 100%, ddunit ur s-yefka azal, wagi yecceḍ. Ima tafeḍ yiwen iruḥ ɣer tayeḍ, ɣer ṭṭerf wayeḍ, ihmel tayeḍ. Awi-tent i snat. Aywa. Lidalik daɣen Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d awal wayeḍ, yenna-k: إن الله يحب, Ṛebbi iḥemmel. Normalement, ma teẓreḍ ḥaǧa iḥemmel-itt Ṛebbi subḥanahu, ad tt-nexdem. إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Win ixedmen lxedma, ad tt-igerrez. Ma tgerrzeḍ lxedma, ur tettɛawadeḍ ara. Gerrez-itt. Un travail fini. Akka akk, zik, smeḥt-iyi, akk da i wawal, zik ma walan lxedma tgerrez, ad s-inin xedma n waɛraben, xedmet leɛrab. Tura ass-agi yuɣal uqelmun s iḍarren. Tura ass-agi ma walan lxedma iɛewjen, ha, kini lxedma n wigad-ag, bla ma nniɣ-tt. D ugur, yuɣal uqelmun s iḍarren. U qqaren daɣ s teqbaylit, qqaren yir ccɣel yettgalla di bab-is. Ttɛawadeɣ tikwal lemtul-agi bac ad ten-ḥefḍen ilmeẓyen. Yir ccɣel yettgalla di bab-is. Lmeɛna-is ma txedmeḍ lxedma yennekmalen, dɣa Allah ibarek, ad tt-txedmeḍ ur tettɛawadeḍ ara. Ma txedmeḍ yir lxedma, ad tettgalla deg-k, ad tettgalla deg-i, ad as-tɛiwdeḍ. Ama d argaz, ama d tameṭṭut. Ay atmaten, bac ad ken-d-beggneɣ faqat, lxedma tesɛa azal di tmetti-nneɣ, tesɛa azal di taqafa-nneɣ, tesɛa azal di ccṛeɛ-nneɣ. Ṭayyeb, ad nruḥ tura targa tis snat, lhiba. Lhiba, donation. Ṭewleɣ di lɛamal, axaṭer d win i d laṣel, d win i d lasas. Ma d tiyaḍ-agi, kalaka. rapide, axaṭer ad d-yas ɛemmi-k, ad k-yefk taḥanut. Ad d-yas jeddi-k, ad k-yefk akal. Yefka-yak donation. Donation. Lhiba tǧuz di ccariɛa lislamiyya. Awal Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna: "Tahadu taḥabu", tekcem di bab lhadiya, u tis snat lhiba. Ad truḥem ɣer notaire, Allah ibarek, ad ken-yaru lhiba, flan wahib, u flan mawhubun lahu, u hada mawḍuɛ lhiba, Allah ibarek. Walakin zman, كان الناس يبرمون عقود الهبات بطريقة عرفية، ولكن الآن وجب التوثيق، والتوثيق يدخل في باب كبير من أبواب مصادر التشريع، ما يسمى بالمصالح المرسلة. التوثيق. إذن الهبة، ma yefka-yak jeddi-k ḥaǧa, مبروك عليك، donation، هبة. ولكن انتبهوا، الهبة تتم حال حياة الواهب. Di tudert n winna le donneur, win i k-d-yefkan, di lḥalat-is, ad k-yawi ɣer notaire, ad k-yefk lkaɣeḍ, ad k-yefk hiba, donation. Walakin, ad d-nas ɣer lmeṣdar wis tlata, اللي هو الوصية. Lwaṣiya, isem-is s trumit testament. Testament. Ayɣer ad d-iniɣ akka f lmusṭalaḥ, bac nmeyyzu bayn lmusṭalaḥat. الهبة عندها مضمون، وعندها شروط، وعندها خصائص، والوصية عندها أيضا خصائص. من الاختلافات القائمة بين الهبة والوصية أن الهبة تتم حال حياة الواهب، أما الوصية تتراخى آثارها إلى ما بعد وفاة الموصي صاحب الوصية. Lmeɛna-is, ma yefka-yak yiwen testament, mačči kan tura ad k-tt-yefk mubacaratan, xaṭi, ad s-fkeɣ matalan i gma testament, ad tt-id-ǧǧeɣ i twerqet, après lmut-iw, s teɣzi leɛmer-nneɣ ǧamiɛan, mbeɛd ad d-taseḍ keččini, ad truḥeḍ ɣer lwarata, ad s-tiniḍ rjut. Ur ttqessimet ara trika alamma nefdeɣ lwaṣiya. لا تركة إلا بعد تسديد الديون وتنفيذ الوصايا. علاه؟ حرصا على تصفية الميراث. Lmeɛna-is keččini a xuya, melmi teẓriḍ dayen bqa ɛla xir, ad d-taseḍ, ad sen-tiniḍ i lwarata, ur beṭṭut ara trika alamma wwiɣ lwaṣiya. إذن صافي الفرق الأول، الوصية تتراخى آثارها إلى بعد وفاة الموصي. الهبة تتم حال حياة الواهب. فرق آخر، الهبة غير محددة، الوصية محددة بالثلث maximum، الحد الأقصى. Tzemreḍ ad tefkeḍ donation i yiwen, walakin ḥadari, ur ilaq ara yiwen ad yessexdem lhiba neɣ lwaṣiya bac ad yeḥqer les héritiers, lwarata. Tagi ur telha ara, taɣennant diri-tt. Diri-tt, mačči ad yili yiwen ur iḥemmel ara lwarata-ines, dɣa ad s-yini cfut-as. Melmi yemmut ad d-yaf kulci yefka-t. Ayen yefka s les donations yefka-t, lbaqi yeǧǧa testament. Xaṭi, xaṭi. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح yenna-d: الثلث والثلث كثير. Ḥadit Saɛd Abi Waqqas, imi s-yenna, yenna-yas: إنك إن تدع ورثتك أغنياء خير، يعني أفضل من أن تدعهم، neɣ تذرهم عالة يتكففون الناس. الثلث والثلث كثير. Yenna-yas xir ad teǧǧeḍ lxir i warraw-ik, trika i warraw-ik, wala ad ten-id-teǧǧeḍ d lfuqara, d igellilen, ad ssuturen imdanen. Hata. D ayen imi s-yenna le maximum thuluth. Yenna-as: والثلث كثير. Yenna-d di lḥadit wayeḍ: إن الله تصدق عليكم. Yefka-d Ṛebbi ṣṣadaqa. بثلث أموالكم في آخر أعماركم زيادة في أعمالكم فضعوه حيث شئتم. C'est une faveur, ṣṣadaqa. Yenna-k Ṛebbi, di teɣzi leɛmer-ik, tebɣiḍ ad teǧǧeḍ lwaṣiya, eǧǧ-itt. Xaṭer amdan simi yettimɣur, smeḥt-iyi, yettmekti-d laxert ukada, yebɣa lajer lḥasanat, u lfirdaws leɛla ukada, ad yebɣu ad iṣeddeq. Walakin, lqar tifeɣ leɛqel, ad nuɣal ama l'équilibre, ttawazun, les frontières, lḥudud. Yenna-yak, ur ilaq ara ad truḥeḍ kan ul-ik ɣer laxira, u ad tettuḍ dderya-k, xaṭi. Walakin, daɣ yenna-d awal wayeḍ, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لا وصية لوارث. Lima? Ayɣer? Imi yella, smeḥt-iyi, yiwen seg warraw-ik, surtout amaẓuẓ, amaẓuẓ i yesɛan ɛadatan legrad, ad s-teǧǧeḍ testament i netta. Après mi temmuteḍ, s teɣzi leɛmer-ik, ad d-yas mmi-k ad iruḥ s atmaten-is, ad sen-yini: arjut, Ur beṭṭut ara trika n baba alamma ṭebbqeɣ lwaṣiyya, axaṭer Ṛebbi yenna-d: من بعد وصية توصون بها أو دين. U di ttertib alawlawi, تسديد الديون، ثم تنفيذ الوصايا، ثم ما بقي يوزع على الورثة طبقا للفريضة الشرعية. Ṭayeb, a jmaɛet lxir, ma yusa-d ugrud-agi amecṭuḥ-agi, a s-yini: "Fket-iyi lwaṣiyya, ad ṭebbqeɣ lwaṣiyya n baba." Acu ay yeḍrun? Ma yella arraw-nni-inek ttrun fell-ak, ad uɣalen ad ḥebsen imeṭṭi. A s-yini: "Wellah ma nuɣal ad nru fell-as, wellah ma yestahel-iten." Teǧǧiḍ-d ugur i warraw-ik. A s-yini: "Ayɣer baba-tneɣ ixeddem ttemyiz gar warraw-is?" Teǧǧiḍ-t-id d ugur, d aɣbel i d-teǧǧiḍ i warraw-ik. Lidalika, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur yebɣi ara ad ɣ-d-yeǧǧ uguren mbeɛd lmut-nneɣ. Mkul ḥaǧa deg umkan-is. Ṣebret yid-i ay atmaten, xaṭer ddurus-agi ṭuleɣ deg-sent. Xaṭer cuddent ar tudert-nneɣ, walakin ad d-nefk ttafaṣil fi ḥudud ṭṭaqa wal imkan. Ṭayeb, lwaṣiyya, nekfa-tt. Tura ad nuɣal umi qqaren lweqf, lḥubus. Lḥubus. Walḥemdulillah, tamurt-nneɣ tettwassen s lḥubus. Awal-agi yeḥwaǧ aṭas n ttfaṣil. Ahat, ma irad Ṛebbi subḥanu, ad nuɣal ɣur-s kac nnhar. Walakin aṭas n wuguren i yellan deg-s. Llan kra n yemdanen sɛan lxilaf daxel n twacult, ur ttemyizzen ara i lecɣal-agi. Ad d-yas ad k-yini, atan nesɛa ugur f testament. Mi teɣriḍ lkaɣeḍ tafeḍ lḥubus. Ad k-yini nesɛa lḥubus. Mi teɣriḍ lkaɣeḍ tafeḍ donation. Nniɣ-d akka bac ilaq ad nefreq, ad nmeyyez gar yismawen, ad nmeyyez gar هذه الإجراءات. Mkul taṣarruf lahu ism mustaqil. Lhiba weḥd-s, lwaṣiyya weḥd-s, lmirat weḥd-s, lawqaf weḥd-s. Lḥubus-agi, ma t-id-yeǧǧ yiwen i wudem n Ṛebbi subḥanu, matalan, ad d-yeǧǧ akal, ad s-yini bnut deg-s lǧameɛ. Dayen, ur ttasen ara warraw-is ad as-inin, ad ruḥen, matalan, ad s-inin ad d-nerr akal n baba-tneɣ. Xaṭi, ixdem-it baba-k neɣ jeddi-k i wudem n Ṛebbi, c'est fini. Iḥbes-it, ḥebbasah. Dayen, waqf lillah, ma yetbaɛ, ma yetterhen, ma yetturet. لا يباع ولا يورث ولا يكون محلا للرهن مهما كان شكله. Dak a jmaɛet lxir, atan lweqf. Wis xemsa, lmirat. Trika. Wagi tessnem-t merra. Yiwen mi yemmut ad d-yeǧǧ trika. Trika-nni, ama d lɛeqqarat, d tamurt, d tazemmurt, d axxam, d taḥanut. Ama d lmenqulat, d adrim, ṭumubilat, ikamyunen, itrakturen, ila axirih. Ama ḥuquq nniḍen, حقوق مالية محضة، كما يسميها الفقهاء، مثل الديون. Dduyun, meɛna baba-k yettalas i yiwen, yettalas-as, ad d-taseḍ keččini héritier, ad truḥeḍ ar winna umi yettalas baba-k, ad s-tiniḍ xelleṣ-iyi-d. Ad k-yini ur terḍeḍ ara, ad s-tiniḍ nekkini deg umkan n baba, baba yemmut, attan lefriḍa. Neɣ atan l'acte de décès, u nekk aql-i d lwaret-ines. لأن الورثة خلفاء للمورث. إذن عنده صفة، عنده صفة شرعية أمام الجماعة، أمام تجمعت، وأمام المجتمع، وأمام القانون. Ad iruḥ zdat lqaḍi, yeṭṭaleb biḥeqqu, هذا ميراث. Walakin, mawḍuɛ lmirat ad nuɣal ar ɣur-s daɣ kac nnhar, ncallah, walakin bixtiṣar, ad ttilin wuguren di lmirat. Amek ttilin wuguren? Ma yella ad tafeḍ lwarata-nni, semḥet-iyi, ur beṭṭun ara trika, alamma ɛeddant 20 sna, déjà trika tbeddel udem. Baba-tsen yeǧǧa-t-id d akal, tuɣal d taḥanut. Yeǧǧa-t-id, matalan, d akamyun, yuɣal d ṭumubil, ibeddel. Yeǧǧa-t-id d axxam, yuɣal, ihudd uxxam-nni, yuɣal centre commercial. Mbeɛd ad ikker wugur gar lwarata, ugur d ameqqran. Ahat ad d-ifk Rebbi l'occasion tayeḍ, ncallah, ad d-nefk tafaṣil di mawḍuɛ-agi, lmirat. Tis setta, ɛuqud lijar, lijara. Tagi daɣ, ad tesɛuḍ axxam ad tessekruḍ, ad k-id-ikcem udrim, ad k-id-ikcem udrim. Tesɛiḍ taḥanut ad tessekruḍ, ad k-id-ikcem udrim. Allah ibarek. Taneggarut tis sebɛa, liɛara. Walakin liɛara nna-d tagi من عقود المنافع. عقد الإعارة لا يفيد التمليك، تمليك الرقبة. Yiwen ma yella irḍel-ak axxam ad tzedɣeḍ, akken i temsefhamem, yenna-yak aseggas, aseggas, yenna-yak 6 chur, 6 chur. Walakin di 6 cchur-nni, عندك ما يسمى بحق الانتفاع من عقود المنافع. D aya kan. D areṭṭal i d ak-t-yerḍel, mačči ur k-yefki ara, d donation, d liɛara. طيب, a jmaɛet lxir, bixtiṣar d aya kan. Tura ad nehḍer fi lmaṣadir غير المباح. الحمد لله، شريعة الله عز وجل استجابت لنداء الفطرة التي جبل عليها الإنسان، فأباحت الشريعة الملكية الفردية، ولكن أحاطتها بسياج منيع من الأحكام الشرعية المختلفة، ضمانا لها وتأمينا لحسن استثمارها. Walakin, smeḥt-iyi aytmaten, بعدما استجابت الشريعة, tenna-yak llant lmaṣadir, tiregwa n leḥlal, necreḥ-itent-id, llant tiregwa n leḥram, لا تجوز. Matalan, ad k-yini yiwen kini, bɣiɣ ad kesbeɣ trika s tukerḍa. Tukerḍa, ssariqa. Ini-as ḥbes din, لا يجوز. السرقة لا تجوز. حرام. ولكن سمحتي، هذا الإنسان بينه وبين ربي سبحانه عز وجل. هذا ضامن أكبر d wa. Ṭṭmana tameqqrant bac imdanen ur ttawin ara lḥuquq n wiyaḍ, d lxuf n Rebbi. Ma yeẓra belli ayla-nni mačči ines, dayen, axi qqaren s teqbaylit, ečč lḥeqq-ik, teqqneḍ tiṭ-ik. كل حقك وغمض عينك. Walakin smeḥt-iyi, ma yella yiwen ikesseb ssariqa, nekkni ad d-nini kan d lḥaram, d aya. Après, ma yella ur yuɣ ara awal, gar-as d Rebbi subḥanu yawm lqiyama. Ṭayeb, yella wis sin umi qqaren liḥtikar, targa tis snat diri-tt. Mumkin ad msefhamen lmejmuɛa min tujjar, ad ruḥen ad d-awin akk sselɛa-nni di leswaq, ad tt-id-aɣen, u ad tt-ffren, mbeɛd alamma يتحقق عنصر الندرة، الندرة تولي نادرة في السوق. وبعدين كي يتحقق عنصر الندرة تولي مطلوبة. كل شيء نادر صار عزيزا، صار عزيزا أو صار مطلوبا. Assutur n lɣaci. Mbeɛd, ttuǧǧar ad msefhamen, lmuḥtakirun. Mbeɛd ad msefhamen d acu ara xedmen, ad tt-id-ssufɣen ar ssuq, walakin s ssuma ɣlayen. Bien sûr, ccɛeb ad tt-id-yaɣ, axaṭer ḥwaǧen-tt. طبعا هذا لا يجوز، لذلك النبي عليه الصلاة والسلام في حديث أبي داود: لا يحتكر إلا خاطئ. لا يجوز. Yenna-d في حديث آخر: المحتكر، yenna-k: الجالب مرزوق والمحتكر ملعون، إلى آخره. Lmeṣder wis tlata ɣir lmubaḥ, wigad yessexdamen lkahan, lkihana. Iseḥḥaren, iseḥḥaren-agi yakk, wigad-agi, smeḥt-iyi, isderwicen, igezzan akk lecɣal-agi, igezzan am akken k-d-nniɣ dders-nni iɛeddan, icebba-yi Rebbi, jamais ad tafeḍ agezzan d agellil. Jamais. Ma tufam-d yiwen agezzan d lfaqir, awit-t-id. D amerkanti axir-ik axir-iw. Ad kent-d-iniɣ akter. Sɛan les clients, les patients, les malades, toutes sortes, hein. Gaɛ. Akter les médecins spécialistes. Akter n sbiṭar. Muckila. Muckila. هناك خلل. Ma nwala tamusni, ur s-nefki ara azal i ilaq ad s-nefk, nefka azal i lecɣal wiyaḍ. Yerna gar yid-wen, d ayen teẓram, d ayen neẓra, ha? Izmer akin, ur ɣrin ara, ur fhimen ara. Jamais. Yeɣra s diplôme-is, yerna ad iruḥ, ad iḍleb lpista. Ad s-yini ma tḍebbreḍ bac ad ɛeddiɣ qbel 5 n tmeddit. D aya, ad irju balak si 4 n ṣṣbeḥ, d araju, neɣ ad yens din, d'ailleurs, ad yens din balak, ma iṣaḥ-it-id qbel 4, ad iḥmed Rebbi, ad t-yecker. D ugur. Alors, ad dirim akk ad yasen si lǧiha-nni, la yaǧuz. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Xaṭer llan wigad i ɣ-d-isteqsayen di ccreɛ. Ad d-yini nekkini, smeḥt-iyi, nehder kan terre à terre. Yemma neɣ kada, sexdem baba, sexdamen kada wa kada, tura mmuten, amek ad nexdem? Apa d ugur. Aṭar tirka-agi teṣfa, aṭar zeddiget. Almuhim. Lmeṣder wis rebɛa, targa tis rebɛa ur nǧuz ara, d lmelḥ ufus. Lmelḥ ufus neɣ lqahwa. Lqahwa tǧuz. Lqahwa, lqahwa taberkant. Normal. Mais lqahwa-nni nniḍen, tina la taǧuz. Tin isem-is rrecwa. Walakin imi ẓẓay isem rrecwa-agi, c'est pour ça usan-d yismawen-agi, lmelḥ ufus. Ilaɛni Rebbi, acu i ixuṣ wawal-agi lmelḥ ufus? Ackit. Lmelḥ yerna ufus, a lxir a rrbeḥ. Ama sufella n ṭṭabla, ama ddaw ṭṭabla. Walakin, a jmaɛet lxir, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna d leḥram. لعن الله الراشي والمرتشي. Akked rra'ic. Umi nsemma dellal lxir. Dellal lxir. Nekkini intermédiaire. Nekkini dellal lxir. Ini-as am kečč am nitni. Zerriɛa waḥda. جريمة مشتركة. لذلك يا جماعة الخير، Ṛebbi Lqur'an Lkarim yekfa: زين لهم الشيطان سوء عملهم. Ad d-yas cciṭan, ayen yellan d leḥram, ad t-icebbeḥ, ad t-izeyyen, akken iqqar Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi t-ldiɣ yerka, ya mzewweq men berra, wacḥal-k men daxel. Mi d-yenna Ṛebbi: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل, tagi daxel fiha. كل جميع العقود وجميع هذه الطرائق أو الطرق نتاع أكل المال بالباطل. الربا. Wis xemsa, موضوع الربا نخصص له حلقة خاصة علمية في درس من دروسنا القادمة إن شاء الله قدر، لأهميته وخطورته على مستوى الفرد وعلى مستوى المجتمع، بل على مستوى البشرية، على مستوى الاقتصاد العالمي. وكان من أسباب الأزمة العالمية الكبرى التي حصلت فيما تعلمون منذ مدة الربا. التعامل بالربا سبب رئيس من أسباب الأزمة العالمية التي يعني زلزلت أركان الدول، بل أركان الشركات العملاقة الكبرى. الربا. Ṛebbi yenna-d: وأحل الله البيع وحرم الربا. Yiwen wawal, iban am yiṭij, rriba d leḥram. U yenna-t-id daɣ kadalika, annect-agi yusa-d fi sura, جزء من الآية yusa-d fi surat Lbaqara, الآية 275. طيب، bla ma nṭewwel, axaṭer nwala ɣur-s nniḍen, ncallah. الغش. الغش. تدليس المبيع. Yiwen mi ara yezzenz taɣawsa, yeffer leɛyub-is. Macahu. Yiwen yuɣ ṭṭumubil, ilḥa s-is 10 snin, ilḥa s-is 180 000 kilumitr. Yerna yexdem s-is tlata les accidents. Ambeɛd, asmi iruḥ ad tt-izzenz, d acu yexdem? Tamezwarut, iruḥ iṭrafiki akuntur. Yexdem kan 10 000, 10 000 kilomètres. Yenna-yas ters sur cale. D-ḥkuɣ acu iḍerrun. Ambeɛd win d-yusan ad yaɣen, yenna-yas isekkud afus amezwaru, yenna-yas, bien sûr, premièrement, jamais, kan s-id-yuɣen direct si ccarika, ha-t-an da ugur wayeḍ. Sabalek yuɣ-as wis rebɛa, wis xemsa. Aɣbel wayeḍ, yenna-yas winna ma texdem laksida, xaṭer kuf hada ṭumubil yesɛan laksida, si jamais, ṭumubil-iw. Si ixuṣṣ walu. Netta tewwet akk leḥyuḍ, tewwet akk ttjur, tekcem akk lfusiwat, ameɛna ad tt-id-icebbeḥ. بالنسبة إليه, caṭer, yeḥrec, yuɣal uqelmun s iḍarren. Walakin di ccṛeɛ لا يجوز. D aya umi nezmer ad t-nexdem, ha? D aya, acu tzemreḍ ad s-tiniḍ i bnadem? Ini-as لا يجوز. Hada ma kan. Acu s-tiniḍ? Ma yugad Ṛebbi, Allah ibarek. Ma ur yugad ara Ṛebbi, c'est bon. Lukan ad d-tawiḍ 10 les experts, awi-d aṭuliyi, awi-d amikanisyan, awi-d expert, awi-d, yezmer ad s-yeskiddeb, axaṭer للأسف الشديد أصبح الغش فنا، فن عالي جدا، تستخدم التكنولوجيا من أجل الغش، الغش التكنولوجي، يعني أرقى طرق الغش. أيوة، من غشنا فليس منا. حديث ابن ماجه. أكيد النبي عليه الصلاة والسلام. D mecṭuḥ. Walakin yesɛa azal d ameqqran. Ulac deg-neɣ ay atmaten ur nqebbel ara ad yili akked Nnbi صلى الله عليه وسلم. Nebɣa yakk, ma nebɣa yakk, ilaq ad nebɛed i wayen iḥerrem Nnbi صلى الله عليه وسلم. Wis sebɛa, lmaysir. Targa tis sebɛa, ur nǧuz ara. Aql-aɣ deg-sen tura, ur nǧuz ara, lmaysir. Leqmer, Ṛebbi isemma-yas lmaysir. Ẓram laya i d-yehder Ṛebbi subḥanahu: ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Ur d-yenni ara ومنافع للمؤمنين، ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. الآية واضحة. أولا هي تحتل مرتبة، مرحلة من مراحل التحريم، طبقا لمبدأ التدرج في التحريم. Tis snat, Ṛebbi subḥanahu yenna-d, ad k-id-steqsayen, Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad k-id-steqsayen f lexmer akked leqmer. Sin-agi. Wa ixeddem yiwen, wa ixeddem-itent i snat, en gros. Wa en détail, wa en gros. Lexmer akked leqmer. Yenna-d Ṛebbi deg-s lfayda, linnas. Ayɣer d-yenna lmu'min? Xaṭer الإنسان المؤمن لا يقبل الفائدة إلا إذا كانت حلالا. Ma yeqbel rribḥ lḥaram. Lidalik yenna-d ومنافع للناس. Ṭayeb a sidi, win akken ikesben, semḥet-iyi, ttberna yeznuzu ccrab, yettawi lfayda, sûr, yettawi adrim, walakin للأسف d adrim ur yeqbil Ṛebbi, ur iǧuz ara. Win akken iḥercen di leqmer, فنون القمار, yerbeḥ, ad yerbeḥ. Ad k-yini ayen ara tkesbeḍ keččini di 10 snin, izmer ad kesbeɣ nekkini deg yiwen yiḍ. Llant, u d tidet. Walakin in-as, ccreɛ n Sidi Ṛebbi yebɣa ad iprotéger les deux. Les deux, يحمي الجميع، يحمي الرابح والخاسر. قال: القمر حرام. لأنه اللي ربح 50 مليون في الليلة، صح، ما ننساوش باللي كسبها الخاسر على مدار 10 سنوات. Ayen irbeḥ, 50 melyun i yerbeḥ win irebḥen deg yiwen yiḍ, ixṣer-itent uxṣim-is i t-id-iqublen, netta irbeḥ, yeɛni ikseb-itent-id di 10 snin. بأي منطق وبأي عقل ad ikseb yiwen 50 melyun deg yiwen yiḍ في دقائق neɣ في لحظات؟ ممكن، هذا أمر لا يقبل نقلا ولا عقلا. لذلك يا جماعة الخير، lmaysir-agi d lḥaram. Ṛebbi yenna-d في سورة البقرة, الآية n Islam: ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، إلى آخر الآية. Wis tmanya, ay atmaten, عقود الغرر مطلقا. Nnbi عليه الصلاة والسلام في حديث الترمذي yenna-d, نهى النبي عليه الصلاة والسلام عن بيع الغرر، رواه أيضا الإمام مسلم وغيره. نهى، Nnbi عليه الصلاة والسلام yefka-d النهي عن جميع عقود الغرر. Tis 10, ad nmeslay ciṭṭaḥ في التجارة المحرمة، كل التجارة المحرمة، ama di lxamr, ama di lmuxaddirat, la drogue, ama yakk tagi التجارة المحرمة, ama d win, semḥet-iyi, yeznuzun ayen ur yeksib. Ad tafeḍ yiwen yezzenz trika n lwerrat, trika mačči ines, ixdem des contrats, des actes وكذا إلى آخره, yezzenz tiḥuna, yezzenz ixxamen, yezzenz akal, yezzenz tamurt tazemmurt, netta mačči ines, d akal n lwerrat, xaṣṣatan ma yeɣli-d wemdan akked lwerrat msakin, yettsetḥin neɣ yettagaden Ṛebbi. Allah ɣaleb, teẓram akk acu nettɛici di lmujtamaɛ-nneɣ, ilaq ad nagad Ṛebbi. Lmeṣder aneggaru ay atmaten, أكل أموال الناس بالباطل. Tagi f lḥaqiqa نختم بها، وبذلك ختام الدرس. أكل مال الناس بالباطل، لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Teẓram a jmaɛt lxir, walu kan sidi uxeddam اللي يكون عنده أجير عامل يخدم عنده وبعدين لا يعطيه أجره، لا يعطيه أجره. ممكن يخدم عنده عام، هو يعطي له قسط شهرين، 3 شهور، ياكلو، ad yečč tidi-is. Win isxedmen axeddam yečča tidi-is, ayen yečča akkenni d leḥram, لا يجوز. بالعكس، Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. Efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-is. Wi yesɛan, wi yezmer ad d-yini awal am wagi, siwa Nnbi صلى الله عليه وسلم. دلالة على الاهتمام والاستعجال. Meɛna ur ilaq ara, xaṭer netta d axeddam yettraǧu, yettraǧu, surtout, semḥet-iyi, wigad ixeddmen akka d axeddam, d amaṣut, neɣ d afellaḥ, neɣ كذا إلى آخره, ixdem-ak deg uxxam-ik acḥal n wussan, neɣ acḥal n lechuṛ, d aya, ur yesɛi ara maṣder nniḍen. Yettraǧu kan keččini bac ad s-tefkeḍ lḥeqq-is, ad s-tefkeḍ tidi-is. Ma yella ur k-d-ɣlin ara, ruḥ ar ɣur-s, hḍer yes-s, semḥ-iyi, ur d-ɣlin ara, ma iḥettem-ik lḥal, ruḥ ad reḍleɣ. Hakada. Ur ilaq ara ad d-iban belli axdem u xlaṣ, nekkini ur d-seqsay ara, إلى آخره. Yakk tameḥqranit-nni, yakk lecɣal-nni, wellah ay atmaten ma lhan. Xaṭer ttawin-d uguren, ttawin-d iɣeblan, ttawin-d même ayen icemten. Aṭas n yimdanen i yewwḍen ɣer ccruɛat, yewwḍen ɣer lmaḥakim, yewwḍen s ayen, ɣer ṭṭrad, ɣer ccwal. Ssebba d ta, Walakin Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam inṣeḥ-aɣ-d akken ma nella, yenna-ak efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-s. Ay atmaten, bɣiɣ ad kemmleɣ di dders, walakin yewweḍ lweqt nihayat dders. Nekkni lḥalaqat-agi musalsala, mazal nettkemmil di dders-agi icudden, ncallah ddurus icudden ar tdamsa. Di tayyara, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar timlilit. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.